nende arvutite peal, mis nüüd siis esitamiseks palju pandud on, on Mass Effect 3. Aga meid enne kõike huvitab hiir, millega mängime. Tegemist on siis Rocketi Savoga, uus hiir. Ja mis siis esimene mulje on see, et ta on kerge, libiseb hästi ja tõesti väga sujuv liikumine. Pind on kaetud sellise kerget liivapaberi moodi nagu pinnaga, mis sellise kattega, mis teeb selle käes hoidmise hästi mõnuseks. Ühes küljes ta ei kleepu käe külge, kui käsi hiigiseks läheb. Ja teiseks on selline mõnus, selline hea haarata. Teiseks nupude asetus on mõnus. Et pöidlalused nupud siin kaks tükki, mida saab siis programmeerida, asuvad täpselt õige koha peal. Ja lisaks sellele on see veel selline süsteem nagu quick shift, ehk siis põhimõtteliselt nupudele saab rohkem kui ühe funktsiooni lisada. Ehk siis vaid saa ühe nupu, saab veel teistele nupudele lisafunktsioone lisada. Siin pool, noh, midagi erilist ei ole. Põhimõtteliselt siis eks ole viis nuppu. 1, 2, 3, 4 ja 5. Ja seal hiire sees on meil siis 4000 dpi-ne optiline sensor, mis tagab siis hea ühtlase sujuva kiire liikumise. Ja siin on ka siis näha, et tegemist on Rocket Savoga. Igati selline mõnus mängimise hiir. Mina mängin nüüd edasi.